Ilulissani timersuutinut assigiinngitsunut atorsinnaasumik timersortarfiliorniaqatigiit Multihal Ilulissani Lejrens-klubbimit upperineqarput. Taamalu suliniaqatigiit checkimik 100.000 koruuninik aningaasartalimmik ataasinngornermi septembarip 28-ani tunineqarput. Tamanna pivoq Ilulissani mittarfiani, tassa suliniaqatigiinnersut ilaat Knud Fleischer suliniutertik pillugu qallunaat nuannikalersoq iluatsillugu. Ilulissani Lejrens-klubbip præsidentia Niels Hauberg checkimik tunniussisoq aperaara aningaasarpassuarnik tunisiniarlutik sooq aalajangersimanersut. Det er fordi her i 2017 har Lions International 100-års jubilæum. Taamaaliorpugut pissutigalugu Lions International 2017-imi ukiunik 100-nngortorsiortussaammat. Tassungalu tunngatillugu aalajangersimavugut timersortarfiliassaq timersuutinut assigiinngitsunut atorsinnaasoq taperserniarlugu aamma 100-liinissaq aningaasanngorlugit 100.000 koruuninik tunissuteqarnissamut tulluummat. Pilersaarutigineqartoq Lions Clubimit upperineqarpoq. Vi tror helt sikkert på projektet. Der er mange ildsjæle med i det. Pilersaarut upperilluinnarparput, amerlaqaat upperilluinnarlugu pimoorussillutik suleqataasut. Takusinnaavarput Knud Fleischer aamma Niels Davidsen checkimik tunisagut nukippassuarnik atuisimapput. Tassalu piviusunngorsinnaavoq. Pilersaarutigineqartoq allaat 40 millioner koruuninik akeqartussatut oqaatigineqarpoq. Tamanna pillugu Niels Hauberg ima oqarpoq. Vi tror på det. Helt sikkert. Upperilluinnarparput, tamanna qularutissaanngilaq. Suliniaqatigiinnersup Knud Fleischerip 100.000 koruuninik tunineqarnertik assut nuannaarutigaa. Qanorluunniit oqaatigissallugu nalunarpoq nuanningaarmat, piffissaq sivisooq ilungersunartoq aqqusaarsimallugu akuerineqartutut misigisimaneq annertoqaaq, nuanneqaaq, taamaattumik qanorluunniit oqassallunga naluara, nuannaaqaanga. Multihalip qanoq isikkoqarsinnaanera pillugu titartaasartut aamma aningaasaliiniartut ataatsimeeqatigineqassapput. Massakkut Danmarkilialeratta ataatsimiigiarluta aningaasaliisut titartaasullu ataatsimeeqatigiartorlugit. Aamma taassuma uppernarsarumaarmagu 100.000 koruuninik tunineqarnitta qanoq illoqarfimmi maanngaanniit aamma qanoq pimoorunneqartiginera. Piviusunngorsinnaasoraajuk? Upperaara. Upperaara piviusunngorsinnaasoq pissutigalugu pingajussaamik massakkut Danmarkilialerpunga taannarpiaq pillugu. Siulliit ataatsimiinnerit ajunngilluinnaqqissaartumik kinguneqarput. Ullaaq iterama imaalera ammarakku nuannaangaarlunga Danmarkilialerpunga. Siumoortumik kalerrinneqareerpugut. Sunarpiaq Danmarkimi eqqartussavisiuk? Suut illorsuup iluani sammineqarsinnaanersut. Ilaatigut kortsimulatorinik tunineqarnikuuvugut arpaffeqassooq assigiinngitsorpassuarnik peqartussaagami tamakkua tamarmik qanoq inissisarneqarnissaa eqqartussavarput, titartakkap qanoq isikkoqarnissaa eqqartussaavugut kingusinnerusukkullu titartaat naammassippat. Peqatigiiffiup siulersuisua akuerippassuk taava imaattussooq. Næste siunerneqassaaq, akini unammineqassooq. Uani eqqartorpagut 40 millionit tungaanut, 40 millionit akeqartussatut. Taavalu piviusorsiorsoraajuk taanna? Piviusorsiorpoq. 40 millionit aningaasat oqaatigisinnaavara sajunngilluinnarlunga 40 millionit ikinnerpaajugunarput atugassat. Taakkualu 40 millionit aningaasat atugassat qularinngilara tamarmik tunniunneqarumaartut. Taamaattumik uani kingullerni oktoberimi Danmarkimi ataatsimiinnitsinni imatut ersaritsigisumik oqarfigineqaraluaratta uagutsinnut fondimut uunga qinuinneratsi aningaasat pissugasi. Sunaana fondi? Velux Fond. Kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu ima qujanarallarpugut aningaasaliiumasut amerlangaarmata. Aamma piffissami aggertumi imaassinnaagami naluttarfittaarusoriasaalersugut. Taamaattumik amerlanerpaat suleqatigerusukkatsigit ataasiinnarmik pituttorusuppallaannginnatta. Kisianni suleqatigaagut soorunami. Ukiumik aalajangersimasumik naammassisimanissaanut siunniussaqarpisi? Neriuppunga 18-imi GM-imi illorsuup iluani ingerlanneqarumaartoq. 2018-imi. Nutaarsiassaq naatsoq nuannersoq timersornermut tunngasoq. N-48 I-69-illu meerartaasa inuusuttuarartaasalu kammagiittut juullilernerani unammisaqattaarnerat juuliturnering futsal decembarip 27-ani 28-anilu aamma 29-ani assammik arsarneq. Ataatsimoorusilluni tassalu N-48 I-69-ilu ataatsimoorlutik aasaanerani fodboldskoleqarteqatigiinneq, piginnaanilinnik ineriartortitseqatigiinneq. Sermermiuni ataatsimuulaartitsineq aliikkusersoqatigiinnertalik sapaat oktoberip 25-ani ualikkut marlunniit tallimat qeqqata tungaanut taama nalunaaruteqarput. N-48 aamma I-69-ip siulersuisui septembarip 29-ani ataatsimiinnermi tamakku suleqatigiissallugit isumaqatigiissutigaat. Ima nangipput: Meeqqanik inuusuttuaqqanillu isikkamik arsarnermik siuarsaanermik suleqatigiilernertarput aamma isumaqatigiissutigaarput. Taama allapput N-48 aamma I-69-ip siulersuisui suleqatigiinnissamut atsioqatigiinnerminni. Tarnimikkut napparsimasut sapaatip akunnerani 41-mi akunneqartinneqarnerat Ilulissani katersortarfimmi aallartinneqarpoq. Sapaatip akunnerani kingullermi oktoberip tallimaani. Pisortatigoortumik qulequtarineqarpoq skizofreni. Qaratsakkut nappaat taanna pillugu nassuiaavoq Ilulissani napparsimavimmi tarnip pissusaanut tunngasunik sulialik. Siullermik tikilluaqqusivoq Elisabeth Sandgren, tarnikkut napparsimasut sukisaarsaartarfiani nikiffimmi pisortaq. Ukioq manna sapaatip akunnera U41 naalakkersuisumiinnaanngilaq qulequtaritinneqarpoq. Tarnikkut innarluuteqarneq. Innarluutillit sapaatip akunneqartitsinermi atuisut sulisullu peqatigalugit pilersaarusiorsimavugut, piareersaaqatigiissimavugut. Taamaattumik ullumikkut piviusunngortittussanngorparput. Pisut assigiinngitsut pilersaarusiorneri pipput atuisut sulisullu suleqatigiinnerisigut. Tassa periarfissinneqartaratta namminersorlutik oqartussaninngaanniit, IPS-iminngaanniit, aningaasanik qinnuteqarsinnaasumik ullormi tassani. U41 pisussanut. Taamaalilluta qinnuteqarnikuuvugut aningaasanik. Taava iluatsitseriaratta pilersaarusiorluta taava aallartippugut. Sullinneqartut sammisassaqartinneqarnerat pillugu Elisabeth Sandgren ima oqarpoq. Isumaqarpunga assoruut pingaartorsiortartut. Aamma tassanngaanniit aperisarpagut, sorusunnersut aallerfigisarpagut. Tassuunakkut sammisaqartitsineq aallartittarpoq. Pingaartorsiortaqaat, soqutigigamikku aamma taanna ulloq. Ukua sullitasi ulluinnarni illoqarfimmiuni qanoq ilassiorneqartartigippat? Akuerineqarpat tamaaniittut? Isumaqarpunga akuerineqarput, aap, kisianni isumaqarpunga akuerineqarnerusinnaasut aamma inuttai naapillugit inutsialaapput, taamaammat uagutsitulli inuupput. Taamani oqaannarsinnaavunga. Tassa taama sapaatip akunneqartinneqartarnerat taakkununnga pingaaruteqarpoq. Suu, pingaaruteqarpoq. Sinerissamiittut ullorsiortinneqartut, ilaqutaalu atuisullu ullorsiortinneqarnera U41 pilluaqqungaarpugut nikiffimminngaanniit. Ukuninnga ilioqqartakkanik pisariaqarisunik suliarinnippoq Evert Tobiassen. Taassuminnga sullissisuuvoq. Dorthe Fly najugaqarfimmi avaleqummi sulisoq sullittakkatik ima sullittarlugit oqaatigaa. Ullaakkut arfineq-pingasunit sisamat tungaanut weekendi freertarpunga. Uani takutitasi soorlu puslespilinnguit taakkua kusanartorujussuarmik suliaapput, kiakkut suliaat? Iivartip Tobiassen. Suliarujussuupput, qanoq sunniuteqartarpa tassunga sulialimut, qanoq isumaqarpit? Toqqissisimanarisorujussuusarpara suliaralugu taavalu immaqa eqqarsaatigisarlunga qarasaminik. Tassa sivisoorujussuarmik suliarusaartaraat nalunanngilaq, taamaappoq. Ilumoorpoq. Taava nammineq ikkussuileraangami, maanngaanniit takusinnaasarpaa sumut ikkuttussaq, pikkorittorujuuvoq. Qarasaani iluaqutaasimassuugut aamma soorunami. Ilaa, malunnartorujussuusarpoq. Aamma eqqissisimaarnerani immaqa. Ilaa, eqqissisimanarisorujussuusarpai. Ulluinnarni nerrivimmiitittarpagut inimi. Taava ikkussuisarpugut nerereeraangat imaluunniit kaffisoreeraangat. Ullukillisaatigisorujussuusarpaa. Una taamatut sapaatip akunnerani inappuarumi ulloqartinneqarnerat qanoq igaajuk? Ajorinngilara, imaallaat paasisaqalaassapput tassunga inummut qanoq piginnaaneqartigisoq. Ilulissani katersortarfimmiinnermi suliarisimasaat assigiinngitsut takutinneqarput. Qitittoqarpoq, erinarsoqatigiittoqarpoq, kiisalu sulisut ilai uaajarlutik takutitsipput nuannarineqaqisumik. Sinerissaminngaanniit Qaqortuminngaanniit maanna aallartipparput, aallakaatitassiaq. Joorut, illit suna sammissavit? Ja, uanga sammissavakka. Tassa taamatupajaa timersuumik ilaatigut ingerlatsisarput. Inuit pinnguaataanik timersuumik ingerlatallit Qaqortumi sungiusarmata malinnaallatsiarpugut. Illit? Uanga septembarimi maani Qaqortumi Savalimmiormeerpassuit 19-iigunarput. Erinarsortartut maaniimmata Kujataani. Taava katersortarfimmi unnuk tusarnaartitsimmata immiussinikuuvunga. Kisianni ataasiinnaq tusarnaarsinnaavarsi pissutigalugu Joorup aallakaatitassiaa takunerulaarama ullumikkut. Isiginnaarluarniarisi. Arctic Winter Games ukioq ataaseq qaangiuppat Nuummi ingerlanneqartussaq qanillilluinnarpoq. Tali qanillisimalaarlugu. Aamma inuit pinnguaataanik nunatsinni pissartanngorniunneq qaammat ataaseq qaangiuppat Nuummi ingerlanneqartussaavoq. Taamaammat nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Kim Rosing Kujataani Narsami Qaqortumilu inuit pinnguaataanik soqutiginnittunut meeqqanut inuusuttuaqqanullu sungiusaaqammappoq. Qaqortumi inuit pinnguaataanit ingerlatsisut aallartinniarmisaaqilerput massakkullu qulit missaannik sungiusartoqartarpoq. Ukiuni kingullerni aallaqattaarnerput pillugu aatsaat iluamik aallartilluaqqilerpugut. Massakkut qanoq ilaasortaqarniarnersippa? Ajornakusuulaaraluarpoq kisianni attapparput, ingerlatipparput. Unammeqatigisanni ikioqatigiinni. Arctic Winter Gamesimulli peqataasinnaanerat suli nalunaqarlarpoq. Arctic Winter Gamesimi piukkussaagaluarpugut kisianni atuarnermut tunngatillugu naluarput peqataasanerluta. Qanittukkut aamma Nuummi pissartanngorniutilerpugut, peqataasavisi? Taanna aamma naluarput suli, ingerlanerput aatsaat iluamik aallariartilerami. Qanormi iliussamaarpisi ilaasortaqarnerulerusullusi? Arlaannik susoqartillugu takutitsisarluta imaluunniit allagartaliilluta arlaatigut nittartagakkulluunniit, paasissutissiillutik. Qanoq oqartoqarsinnaava, timersuup una taekwondomunnguit eqqaananngiat imaluunniit qanoq ippa? Naamik, immineernera, soorlu imminut unammillernera eqqaanarpoq kisianni taekwondokkangigami timersuutigigami inuit pinnguataa, avannut inuit pinnguaatigigamik. Oqaluttuariarsinnaavit, soorlu suut unammeriaatigineqartarpat? Unammeriaat amerlasuukuluupput, 100 sinningaatsiarujussuartarpaat kisianni unammissutaasartut aalajangersimasuusarput. Soorlu Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi unammissutaasut aalajangersimasooriarlutik Arctic Winter Gamesimi aamma aalajangersimasooriarlutik. Assigiinneq ajorput taava sungiusarnermi immaqa arlaannik immitsinnut aliikkusersortarpugut misiliilaaqattaarlutik eqqaasaqaraangat imaluunniit ulloqarnerusarlutik makku unammissutaasartut pinerillugit. Illimmi timersuut taanna qanoq ingerlataritsigit? Nuannareqaaq, imminut unammillertarnartukuluulluni, arlaannik susassaqalaaginnartarami taavalu nukkassarneq, qasujaalisarneq tamatta aamma peqataasarneq. Soorlu maani Qaqortumi ilaasortanngorusuttunut kajumissaarissaqarpit? Soorunami, ja, misileerruusaannarusuttunut asilerruusut takkutilaaraanni, paasinialaarlugu arlaannik qanoq innersoq imaluunniit qangali eqqarsaatigisarsimagaanni takkuttaanariaasarpoq ammavugut. Iseqinaat qaniatsi. Kim Rosing inuit pinnguaataanik timersuummik ingerlalinnut nuna tamakkerlugu sungiusaasuuvoq siulersuisunilu ilaasortaalluni, tassa siulittaasup tulliulluni. Misilillugu pissiinnaavillutit qummut tamaat. Talitsi qummut tamaat. Sapinngilaq. Ajunngilaq. Aappaagu Arctic Winter Games Nuummi ingerlanneqarnissaanut atatillugu piukkunnaatilinnik ilaatigut ujartuilluni Kujataani angalavoq. Kujataani angalanut peqqutaavoq ukua peqatigiiffiit siuarsaaqqinnissaat anguniarlugu taavalu Arctic Winter Gamesimi piukkunnarsinnaasut naammattuisagalugu aamma kaammattorlugu aamma aallartissinnaaniassagakku piffissaalluarnerani. Narsamiiqammarputit, Narsamiikkalu qanoq ippa? Narsamiikkami ingerlalluarput. Atuartut meeqqeriviit sammisaqartillugillu pivakka. Taava saniatigut ukunnuk peqatigiiffimmi sungiusaaneq ingerlattarlugu. Taanna Arctic Sport inuit pinnguaataat massakkut nuna tamakkerlugu qanoq ingerlava? Qanoq? Suli siuariartorpoq. Ukua Arctic Winter Gamesimi unammisarnerit suli qaffakkiartorput. Piginnaasallu suli amerliartorput. Pissanganarpoq aappaagu AWG qanoq ingerlassanersoq. Tassa hjemmebanertussaagassat Nuummi. Katersorujoorput pikkorisinik. Tassa misissuerujoorlunga aallartippunga, piukkunnarsinnaasut tamaasa qimerlualaarlunga aallartippakka. Piffissaq una atorluarlugu aamma Qaqortumi pissinnermut nuannarisaqaruna arlaannik imaluunniit imminut unammillernermut nuannarisaqaruna piffissaq aggertumik eqaarsaartarfimmi alakkaasinnaapput. Uuma qaammatip naalernerani nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerat aamma Nuummi ingerlanneqassapput. Oktoberip naaneraninngaanniit taava novembarip sapaatip siullermi pissartanngorniunneq ingerlassavarput. Tassani aamma Arctic Winter Gamesimi peqataasussanik toqqaasussaassaagut. Soorlu taamatut timersuummik ingerlataqassagaanni qanoq sungiusarluartigisariaqarpa? Sungiusarluarnissaq soorunami pingaaruteqarpoq, kisianni una inuttut unammillerneq pigigaanni, angusaqarusussasut pigigaanni, ikioqatigiinnerlu pigigaanni angusassanik ulikkaarpoq. Pissartanngorniuttoqarpat nunatta sinneranut angalanissaq aamma pilersaarutigineqarpoq. GM tungaanut naamik, taava GM kingorna toqqaareerutta takussavarput suminngaanniit illoqarfimminngaanneernersoq alakkarnissaa, qanoq naatsorsuutigaara toqqakkat tikillugit peqatigiiffiat ilanngullugu alakkaatigalugu angalaarnissaa pilersaarutigaara. Taava maanna allarluinnarmut saasaagut, tassa septembarip qaammataani Qaqortumi Savalimmiormiut erinarsortartut 19-it tusarnaartitsimmata Qaqortup katersortarfiani immiussamik tusarnaasuusi alutornaqimmammi.